Witam. Zaprosiłam dzisiaj do rozmowy audit partnera Piotra Staszkiewicza. Cześć, Olu. Ciekawostką ostatniego czasu są kryptowaluty. Dziś razem z Piotrem dyskutujemy o tym, czy mają one szansę zaistnieć w sprawozdaniu finansowym. Ostatnio w magazynie Controlling oraz na blogu RSM pojawił się artykuł autorstwa Piotra i dzisiaj razem z Piotrem kontynuujemy temat ujęcia kryptowalut w sprawozdaniach finansowych. Piotrze, zacznijmy może od ustawy o rachunkowości, bo myślę, że ona będzie bliższa dla większości podmiotów, które sporządzają swoje sprawozdania finansowe w Polsce. W swoim artykule proponujesz klasyfikację nabytej kryptowaluty jako pozostałej inwestycji i taka pierwsza myśl, która mogłaby przyjść do głowy, to jest pytanie, dlaczego właściwie nie środek pieniężny, ponieważ co do zasady my płacimy w tych bitcoinach, ceny są podawane w bitcoinach, więc tak naprawdę intuicyjnie moglibyśmy myśleć, że będzie to środek pieniężny. No dokładnie tak, tym bardziej, że też płynność jest, czy też będzie bardzo wysoka, ale niestety pod ustawą rachunkowości jako aktywa pieniężne te kryptoaktywa nasze, kryptowaluta się nie klasyfikuje. Trzeba mieć z tyłu głowy definicję środków pieniężnych, aktywów pieniężnych i tu mamy odesłanie do prawa dewizowego, które mówi, że tymi środkami płatniczymi są te, które są dopuszczone prawnie, czyli monety, banknoty. No, kryptowaluta póki co nie ma takiego statusu, więc pozostaje przeklasyfikowanie do innych inwestycji. Czyli aktualizacja prawa dewizowego w tym zakresie pozwoliłaby nam ująć taką kryptowalutę jako środek pieniężny. Tak mi się wydaje, że ta aktualizacja prawa dewizowego, które gdzieś tam około 20 lat w tym kierunku spowodowałaby właśnie możliwość rozpoznania kryptoaktywów, czy tego bitcoina, ethera, tak, czy innych jako środki pieniężne w bilansie. Okej, ale powiedzmy, że jesteśmy tu i teraz i musimy taką kryptowalutę ująć w naszym sprawozdaniu i na przykład jeżeli mielibyśmy sytuację, gdzie nabywamy dobra i usługi płacąc takim bitcoinem, to powiedz mi, jak by wyglądało ujęcie takiej transakcji i powstanie na nim jakaś wycena, czy jak to Wyobraźmy sobie sytuację, że przykładowo sprzedajesz towary, a ja chcę tobie zapłacić bitcoinem, że jest to od strony prawnej możliwe, no i ustalamy pewną cenę za twój towar, na przykład połowę bitcoina, czy tam jakieś 2 etery załóżmy, no to w twoim wypadku rozchód towaru zamienisz wpływem tego bitcoina, więc po ustalonej wartości między nami, w oparciu też o giełdę, która jest dosyć aktywna, nawet tych giełd jest więcej obecnie, pewnie nasi słuchacze słyszeli o BitBayu, obecnie zwanym Zondą, czy o Binance'ie i wówczas wyceniasz te inne inwestycje po tej wartości rynkowej, a następnie na koniec roku, przynajmniej na koniec roku następuje kolejna wycena, jeśli zdecydujesz się na model według wartości rynkowej, no i skutki tej krótkoterminowej inwestycji rozpoznajesz przychody i koszty finansowe. A jak zmieni się wycena, jeżeli zaklasyfikujemy taką kryptowalutę jako inwestycję długoterminową? Tak, będzie różnica. Wycena będzie według cen nabycia pomniejszonej o odpisy aktualizujące albo wartości godziwej, a skutki wyceny wartości godziwej będziemy rozpoznawać w wypadku przychodów w kapitale, w wypadku kosztów w rachunku wyników, więc delikatna różnica jest w podejściu do wyceny inwestycji krótkoterminowych. Piotrze, a co z jednostkami, które mają obowiązek stosowania rozporządzenia o instrumentach finansowych? Czy tutaj muszą one przeanalizować i zaklasyfikować taką kryptowalutę do odpowiedniej grupy aktywów? Zawsze z tyłu głowy, jak słyszymy te nietypowe finansowe, że tak powiem, definicje, coś nowego na rynku, co wchodzi, jak właśnie swapy, futuresy, forwardy czy kryptoaktywa, może z tyłu głowy nam pojawić się wrażenie, że to też instrument finansowy, ale kryptoaktywa takim instrumentem nie są. Nie są kontraktem, nie spełniając definicji instrumentu finansowego. W związku z tak naprawdę z tym podejściem
spółki nie będą miały tego problemu, nie będą stosować rozporządzenia w sprawie instrumentów finansowych. Okej, czyli podsumowując, kryptowaluta jest pozostałą inwestycją, ale nie jest kontraktem, dlatego nie będzie ona instrumentem finansowym. Tak, nie będzie podchodzić pod definicję instrumentu finansowego, dlatego to rozporządzenie w sprawie instrumentów możemy odłożyć. Przejdźmy do podejścia zgodnie z międzynarodowymi standardami. Rada Standardów wydała swoje oświadczenie w kwestii kryptowalut i proponuje ujęcie ich albo jako zapas, albo jako wartość niematerialna. No właśnie, kiedy zapas, a kiedy wartość niematerialna? Tak, to prawda. Rada do Spraw Standardów przygotowała stanowisko, w którym też wyjaśnia, że te kryptoaktywa nie klasyfikują się jako inwestycje, więc musimy wybrać inną pozycję w bilansie do ujawnienia kryptoaktywów. I w odróżnieniu od ustawy rynkowości MSR-y pozwalają zaprezentować jako zapasy albo wartości niematerialne, w zależności od tego, czy dana jednostka planuje tymi kryptoaktywami obracać w toku prowadzonej działalności, czy coś na wzór naszych krótkoterminowych innych inwestycji, to będzie zapas według MSR-u drugiego. Jeśli chcemy zostawić sobie tę walutę na dłuższy okres, no to rozważymy tej wartości niematerialne, gdyż według MSR-u 38 wartości niematerialne mogą być to nie tylko prawa majątkowe, do których zawężona jest definicja w ustawie o rachunkowości. Okej, czyli dlatego nie mogliśmy zaprezentować zgodnie z ustawą o rachunkowości jako wartość niematerialna i prawna, ponieważ tutaj mamy różnicę w definicji zgodnie z międzynarodowymi. Dokładnie tak. Podobnie jest przy zapasach, czyli my pokazujemy według ustawy inne inwestycje krótkoterminowe, MSR drugi zaś wskaże na zapasy, ponieważ według MSR-ów zapas nie musi mieć koniecznie postaci fizycznej, tak jak to mówi ustawa o rachunkowości. Dlatego według standardów międzynarodowych mamy MSR drugi zapasy, albo wartości materialne według MSR-u numer 38. Okej, zgodnie z MSR-em 38 mamy dopuszczone dwa modele wyceny. O ile jestem w stanie sobie wyobrazić taką wycenę w wartości przeszacowanej, jest ona taka dosyć intuicyjna, o tyle zastanawiam się, jak wyglądałoby sytuacja, kiedy jednostka stosuje model ceny nabycia i dokonuje odpisów amortyzacyjnych, ponieważ tutaj właśnie zastanawiam się, czy taka kryptowaluta będzie miała określony okres użytkowania, nieokreślony okres użytkowania. Jak do tego podejść? Faktycznie, według standardów międzynarodowych mamy dwa modele, cena nabycia minus odpisy albo model przeszacowania, w którym to też te odpisy amortyzacyjne powinno się wprowadzić. No i powstaje pytanie, jaka stawka, jaki okres użyteczności? To jest jak gdyby na barkach kierownictwa jednostki, aby określił ten okres użyteczności takiego kryptoaktywa. No to, co mi przychodzi do głowy z tej wiedzy, jaką na razie mamy, no to ciężko powiedzieć, że ten okres jest ograniczony. Chyba że mamy umownie albo kontraktowo ten okres na przykład podany, czy też czy prawnie i wiemy, że nie wiem, Bitcoin przestanie istnieć na przykład w 2030 roku, no to być może kierownik jednostki powinien wziąć to pod uwagę i tę użyteczność oszacować na powiedzmy te najbliższe tam nie wiem 7 czy 8 lat. Ale co do zasady można by zastosować nieokreślony okres użytkowania i w związku z tym takie kryptoaktywa, podobnie jak wartość firmy, pod MSR-em 38 nie byłyby umarzane. Okej, czyli tak naprawdę wszystkie te tematy powinny być po prostu zaadresowane w polityce rachunkowości jednostki, która nabywa Bitcoin. Dokładnie tak. To jest taka baza do sprawozdawczości finansowej i dobrze zbudowana polityka pozwoli też służbom finansowo-księgowym odpowiednio to sprawozdanie finansowe sporządzić, tę sprawozdawczość prowadzić. Więc na pewno polityka rachunkowości, wybrany model. Pamiętać trzeba o tym, aby śledzić na bieżąco otoczenie prawne czy umowne, kontraktowe, aby też potwierdzić, czy nie trzeba zmienić danych szacunków. Szacunki są bardzo ważne w sprawozdawczości finansowej. Więc jak gdyby konkludując, tak, polityka rachunkowości jest pierwszym krokiem. Okej, czyli główni księgowi oraz dyrektorzy finansowi mają spore wyzwanie, jeżeli ich firmy nabywają kryptowaluty. Tak, natomiast właśnie wydaje mi się, że od tego nie uciekniemy.
Piotrze, a powiedz mi, jaka przyszłość kryptowaluty? Czy możemy się spodziewać, że pojawią się nowe artykuły w ustawie o rachunkowości, nowe krajowe, tudzież międzynarodowe standardy rachunkowości dedykowane kryptowalucie? Patrząc na nasz krajową Radę do Spraw Standardów, wydaje mi się, że to jest kwestia czasu. KSR-ów jest dość dużo i są wydawane dość często, jeśli nie KSR, czyli Krajowy Standard Rachunkowości, to stanowisko, które ma pomóc służbom finansowo-księgowym odpowiednio zaprezentować, wycenić różne nowe, tak, aktywa czy pasywa, więc myślę, że o to możemy być spokojni, że takie stanowisko czy krajowy standard się w ciągu najbliższych pewnie 5 lat pojawi. Od strony takiej światowej wszystko zależy od pewnej geopolityki. Tak? Są państwa, które wprowadzają już kryptowaluty dość oficjalnie, inne państwa jeszcze są w przededniu tego. Osobiście, choć pewnie są eksperci, którzy w tych kryptowalutach siedzą już wiele, wiele lat, osobiście uważam, że jest taka szansa, że będziemy faktycznie w przyszłości te sprawozdania, w tych sprawozdaniach mieć coraz częściej do czynienia z wyceną. Okej, czyli tak naprawdę może się okazać, że za kilka lat dostaniemy do badania sprawozdanie finansowe, które będzie sporządzone w Bitcoinie, albo Bitcoin będzie jego walutą funkcjonalną. Dokładnie tak. I my jako audytorzy też będziemy musieli z tym tematem się zmierzyć. Czyli podsumowując, musimy pamiętać o różnicach między ustawą o rachunkowości i międzynarodowymi standardami, zaktualizować naszą politykę rachunkowości oraz na bieżąco śledzić to, jak zmieniają się przepisy. Dokładnie tak, na to bym położył właśnie nacisk. Dobra polityka rachunkowości, obserwowanie, co się dzieje, żeby też ten szacunek móc ustalić, o którym mówiliśmy wcześniej, ale także bym dodał bieżącą współpracę ze swoimi ekspertami, ze swoimi doradcami czy audytorami, którzy badają sprawozdanie finansowe. Jeśli jednostka taki temat będzie miała, to na pewno warto przekonsultować, tak, przedyskutować z audytorami, aby ustalić wspólne podejście i żeby nie było zaskoczenia w trakcie rocznego audytu. Super, bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że kolejne będą równie ciekawe. Dzięki również.